Ele abayo. Isowa Elisa. Isowa. Siyathandaza nxa izwi lakho sincede ngalo namhlanje kuhlweni, senze ngalo izwi lakho, sinqobe ngalo izwi lakho, siphakamise ngalo izwi lakho. Gama lenkosi uJesu Kristu linamandla. Enkosi Thixo wethu oyingcwele, ngale nyweba yoba izwi lakho silithethe nge-freedom enje. Namazwe apho bathi xa bekhonza bakhonzele emiqolombeni nasezandongeni. Kwa namhlanje kule South Africa yethu usasibabale uba izwi lakho silithethe singenaxhala lanto. Enkosi mhlekazi olilungisa, usuku nembeko silubuyisela kuwe njengoThixo. Konke oku senzela kuba usithanda. Father, we give you praise and glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Mandibulise otata, omama, nobhuti, nosisi, igama lenkosi uJesu Kristu. Abantwana abancinane sasindisiwe namhlanje uYesu Kristu useyinkosi nomsindisi wempilo yami. Kusekuhle empilweni yami ukumkhonza uJesu yonke imihla yobomi bami. UPawulos xa ethethayo ubomi bami ngoku sebufana nomnikelo oseluthululwa. Amagama phandle uzama ukuthi uPawulos ubomi bami buyi-waste endibuwastela uThixo. Andisenanto ndiyizuzayo kwabami ubomi, andisenanzuzo ndiyizuzayo mna ngokudla kwami ubomi, kodwa sekuzuza uJesu ngokuphila kwami. Andigeyini nto mna, the more ndiluza mna the more kugeyina yena. Into endinokuyitsho into ethi yinyweba leyo, yoba ubomi bakho ungabuchithele wena, ubuchithele yena. Zithi zikhona izinto obunqwenela ukuba ungazifumana uzixhamle, futhi ixesha likhona nendlela zokuzifumana zikho, kodwa ukudele oko ngenxa yakhe. Bomi bakho bonke kube ngumnikelo kuJesu. Ndiyayibulela ke lo nyweba. UPawulos xa ethetha eKorinte, enye yezinto endiyibulelayo ukuba ndishumayela ivangeli mahala ndingayibhatalisi. Uthi yinyweba leyo ukuba ungazubhatalwa ngabantu, ngoba ethembele ndithi ndiyazi uba ikhona imiqhele eya kuwaqhelisa yona abayo. Malibonge igama likaJesu. Cela ke sifumane namazwi kule ncwadi yamaHebhere isahluko sesithandathu, siqalela kwisahlukwana sokuqala. Ncwadi yamaHebhere isahluko sesithandathu, siqalela kwisahlukwana sokuqala. Kubantwana besikolo nguHebrews chapter number 6 verse number 1.
Ncwadi yamaHebhere chapter 6 verse number 1. Ncwadi yamaHebhere chapter 6 verse number 1. Yes. Sithi bana isihloko isilumkiso ngorheqo. Yes. Ngoko ke masizishiye imfundiso zabaqalayo. Siqhubele phambili kwezo zamakholwa akhulileyo. Masingabi saphindela emva. Sibeka iziseko zokukholwa kuThixo nenguquko. Kwimisebenzi ephuthileyo esasiyenza. Funda kakuhle. Singabi sibeka iziseko zokukholwa. Number 1, number 2. Nenguquko kwimisebenzi ephuthileyo esasiyenza. Number 3. Sifundisa ngobhaptizo. Number 4. Nokubekwa kwezandla. Number 5. Ngokuvuka kwabafileyo. Yokugqibela. Nomgwebo ongunaphakade. Uthi uPaulus apho kanye lo mbhali wamaHebhere. Ezi zinto zintandathu zikule verse number 1 no verse number 2. Uthi zizinto zokuqala ncwadi kanye iBhayibhile yesiXhosa esidala iyawuthi ziziseko. Le Bhayibhile yami yesilungu ithi zi-basic teachings. Enye iBhayibhile iyothi zi-foundations zomzalwane ongena entsindisweni. Insindiso ke imandi ngalento yokubandla ngothi xa ndithethayo awudingi kuba creative xa usindisiwe, udinga uba obedient. Uthi uPaulus apha okanye lo mbhalo wamaHebhere xa sukuba umuntu esindiswa, asimelanga thina abantu abamkela lo muntu ngene emnyango esindiswa uba sibe zi-designers. Sidesign into yobana umuntu osindiswayo kule yethu inkonzo simfundisa ngolhlobo. Uthi ezi izinto zimele zifundiswa lonke ikholwa eChina naseGhana, eAmerica naseCuba. Wonke umuntu osindisweyo xa engena entsindisweni umele ukufundiswa ezi zinto zintandathu. Ukuba ngaba uzifundisiwe izinto zintandathu yonqamka le new death sikuyo singamaKristu namhlanje. Because into ebangela uba siphikisane nangenqala le singabantu abasindiswe, it is because kukhona abantu abaye baskillful ngendaba kaThixo. Bathi siyayibona le sizozidesignela thina yethu manual yokukhulisa amaKristu. So uzodibana abantu abasindiswe besixa bethethayo akukho sidingo sokubhaptizwa ngamanzi. Abanaliswa abo bantu okanye abenzanga nto irongo bachanwa ngulowo wayebakhulisa. Bamkelwa sizandla ezirongo. Banikeza utitshala ongazange abe ngumfundi kaJesu owaba ngumfundisi wabantu. Because wonke umuntu ongumfundi kaJesu funda kuJesu. Lencwadi yamaHebhere chapter number 1 ithi looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. So umuntu ongumfundi kaJesu akafundi mntwini, ufunda kubani? Ufunda kuJesu. Akukho nto ke nokwenziwa nguJesu ndithi nikumfundi kaJesu ndithi andisoze ndiyenze. Yonke into eyenziwe nguJesu endithi soze ndiyenze yi-proof yoba andingomfundi wakhe, ndingumfundi kaSambodi. Now uthi lo mzalwane apha usenywebeni umuntu othe xa esindiswa wazinyalwa zangcalwa kuye ezi zinto zontandathu. Number 1, wafundiswa ngendaba yokukholwa. Uba xa ungumuntu osindiswe uyadlula ekuhambeni ngokubona, uhambe ngokukholwa. Uyaqiniseka ngezinto ongazibonanga. Elithi izwi lenkosi banoyolo abakholwe bengabonanga. Number 2, bafundiswe ngendaba yokuguqulwa
uka. Uba xa ungumntu osindisweyo awungena unjalo ukhonze unjalo, kuyatshintshwa. Banoyolo abantu abanjalo, bebenenyweba abantu abanjalo, because kunabantu abatheba abaye banelisha bathi bezifunela ukusindiswa befuna uJesu, bathi banamaphara athi uyangena unjalo uhlala unjalo. Uyangena nawe 7 uwaphungule at least ibe yi1. Uyakwazi ukhonza nefoni yakho wayithengelwayo ngutata omntwana ngumama omntwana. Uyakwazi unxiba isuti yakho enhle oyithengelwe likrexhe. Bebeselisweni abantu abasindiswe apho, because ngabantu abahamba nensindiso yabo kodwa sobasa downwards mhla befa. Makabonga uJesu. Number 3, uthi abantu ufuna abafundiswa ngobhaptizo. Le ndifuna sithethe ngayo namhlanje. Yabona uba ngaba besiye sanabantu abafundisa iBhayibheli, not abantu abafundisela izisu, le indaba ngeyisaziwa ngumuntu wonke phezu komhlaba. Ndandilapha ndisithi bendimamele umfundisi owayethethe efonini nomnye umfundisi ebuza into inyanzelekile indaba yobhaptizo, luthini lwenziwa njani nasicaka, yikutheni le nto funeka lenziwe libhaptizo. Igama lalo muntu sisAram yintoni? And ilishwa lelo kubana le mfama ikhokhele ezinye intoni, and njengoba bekhokhelwe yimfama bazokoyela apho yena khona le ntoni. And bear in mind le mfama inegama lobupostolo, inegama lantoni, inegama lobuprofeti, inegama lantoni, ngumpostolo imfama. Obekumele uba ngabe ubunyanisekile abantu bakaThixo uyabathanda, vala inkonzo hamba yokhonza, because ngumfundisi ongafundanga. Soze ukhokhela abantu bakaThixo usalana nezanto zintathu, uyingxaki. Enjembe uyingxaki, uyingxaki enengxaki. So uyingxaki esengxakini, because bonke abantu oyakubokha boba singxaki abasezisengxakini. So unenyweba uba ngaba mawusindiswa entsindisweni yakho iye wahlangana nezazinto. Kuthiwa ziziseko, ifoundation. Ngamagama phandle yindlu kwakhe. Uthi uPawulos mayithethayo kaloku incwadi yamaKorinte, umuntu lo yintoni bangcwele? Yitempile. Yintoni umuntu? So umuntu yindlu. Indlu yenziwa njani ke? Iyokhiwa. Now uthi foundation yokokha indlu yile. So lo mzalwane okhula without this foundation, okhula without i-foundation yezwi, okhula ne-foundation yenkonzo, yi-faulty believer. Akukho nto nokuyi-investa uJesu kuloo ndlu, because uyayazi yodilika nanini, because iziseko zayo zirongo. So sasixakekise uJesu ukuba ngaba ndingumfundiso njalo, uba ngaba bayi-2 million abantu endibakhokhele abaziswanga nguye uJesu, because uJesu soze andinikeza abantu abayi-2 million ndingakhange ndokhiwe right. Uba ngaba khona abayi-2 million abaziswanga nguye, ndim ndibatsale ngokuham okanye uSathane undibonelele, because uJesu soze aqhubele bantu engcukeni ehambe tufeyele kusha. Soze uJesu athume bantu ade wayokhonza phansi komuntu ongakhange akhonze. Athi uJesu mabahamba ayofundiswa kumuntu ongakhange abe ngumfundi kaJesu.
not uJesu noweBhayibhile mhlawumbe omnye uJesu. Na ithi le Bhayibhile enye into emele biyafundiswa abantu xa besindiswa lubhaptizo. Yabona ke ukuze iBhayibhile ibe lula xa uyifunda, ifuna uba uyifunde une dictionary eca kwakho, so that igama negama ule understand uba lithetha ukuthini. Igama elithi ukubhaptizwa, baptize, noba wangena ku Google ngoku uzofika lithetha ukuthi ukufakwa, ukunkxuzwa. Abantu abalusayo bayayazi bakwakunento kwakuthiwa yi-deep down. So inkomo zazisiwa elubhaptizweni because zazifike zifakwe ziphume sezintsha. So ukubhaptizwa kukufakwa. Noba ufakwe entwenini. iBhayibhile lithethe amabhaptizo amaninzi kwincwadi ye-New Testament. More than 2 amabhaptizo kuthethwe ngawo ku-New Testament. Liwane lenifundela ngalo namanzi lelamanzi. Number 2, ukubhaptizwa oku kububungqina bomuntu othi usindiswe waguquka. Ubhaptizo olu ayilola abantu bathi ndiyaguquka ongezwa. Ubhaptizo olu lolwabantu abenze njani? Abaguqukile. Kahle kahle ubhaptizo luyi-testimony. Ngoba le ndaba yensindiso yindaba yakho noJesu. But uJesu wathanda ukuba abantu xa besindiswa le ndaba yabo yensindiso mayingapheleli kubo naye, mayaziwe ngabantu. Wadecide into yobana ukusindiswa kwabo mabangakubhengezi ngomlomo nje qha, makube ne-action abayenzayo echaza ukuthi basindisiwe. Babhaptizwe emanzini. Zimbini izinto uJesu azishiye njengomyolelo xa efa ehamba, lubhaptizo nenkonzo yesidlo. Ndiyibeka ndiyithetha le nto endiyithetha ukuze si-understande le nto ethi ukuchasana nobhaptizo kukwenzani. Ukuchasana nobhaptizo akwehlukanga tu emntwini ochase isidlo senkosi, because zombini ezi zinto zingqina uba uJesu wafa wangcwatywa waphinde wavuka, zoyi-2. So uma ungumzalwane othi ndisindisiwe and yet uyalana nendaba yobhaptizo, awuthethi nyani ngumchasi Kristu. Because wonke umuntu othi ukholwa kuJesu ukholwa entwenini. Incwadi yamaRoma ithi xa ngabe ufuna usindiswa kholwa ngolu hlobo, iyakulidirect ukholo lwakho. Ithi umele ukholo uba uYesu Kristu wenza njani, wafa waphinde wavuka. So awukwazi ukuthi uYesu Kristu uyakholwa uba wafa waphinde wavuka, kodwa uyalana nendaba yobhaptizo eyiyeyona nto echaza xa uyenza into yobana uyakukholwa ukufa nokuvuka kaJesu. Sisekhona enkonzweni? Mandiyithethe le nto ndiyigxininise. Xa sukuba uyobhaptizwa ufana nomntu owenza istatement kuThixo esithi ndiyakholwa ukuba uYesu Kristu wafa wangcwatywa waphinde wavuka. Ubhengezela izulu, ubhengezela umhlaba, ubhengezela izidalwa eziphansi komhlaba. Ungqinelana nevangeli, because ivangeli ekwenza wasindiswa yile elithi izwi lenkosi incwadi yamaKorinte 15. Nansi ivangeli endayizisa kuyo neba uYesu Kristu wafa ngokutsho kwezibhalo, wangcwatywa ngokutsho kwezibhalo, wabuya wavuka ngokutsho kwezibhalo, wabonwa nguKefasi nangabanye. Nansi ivangeli esiyishumayelayo. Therefore uba ngabe uthi ukholiwe ivangeli and yet uyalanda nobhaptizo, uyaxoka, ukholwanga. Awukholwanga ulinganisa abathi bakholiwe.
Because nguJesu lo uthe abakholwa ekufeni nasekungcwatyweni nasekuvukeni kwam bamele ukwenza ngolu hlobo mababhaptizwe, mabayisimbolize nabo in action. Ayonkonzo eyadesign ubhaptizo ngubani bangcwele? nguJesu. Funda verse number 1. Ngoko ke masizishiye iimfundiso zabaqalayo. Yes. Siqhubele phambili kwezo zamakholwa akhulileyo. Yes. Masingabi saphindela emva. Sibeka iziseko zokukholwa kuThixo. Yes. Nenguquko. Yes. Kwimisebenzi ephuthileyo esasiyenza. Yes. Sifundisa ngobhaptizo. Yabona ka ufuna isixhosa esidala ayizuthi no baptizo, izothi ngembaptizo. Ochaza ukuthi alunyango olubhaptizo kufuneka abantu befundiswe ngalo. Isilungu sizothi baptisms. Echaza ukuthi alulunyanga ubhaptiza abantu ekumele bafundiswa ngalo. Bengena emnyango besenza njani bangcwele? Now, into yesibini endifuna udlula kuyo yile. Namhlanje I want to be very simple. Ngifuna uba ngu-ABCD. Zintathu izinto ezibakhona xa kusenziwa elisiko lobhaptizo. Angaba kusithwa abangcwele abakhonza uThixo ngoJesu baya kwitheko lembaptizo okanye lobhaptizo, zintathu izinto kufuneka zikhona kwelo theko. Number 1, ngumbhaptizi lo uzobhaptiza abantu. Kolu uhlobo lobhaptizo lamanzi akekho umuntu obhaptizwa nguJesu. Akekho umuntu obhaptizwa ngubani? Akekho umuntu obhaptizwa nguMoya Oyingcwele. Akabhaptizwa ngubani? Akabhaptizwa nguThixo Yise. Akabhaptizwa ngubani? Akabhaptizwa nguMikhayeli noGabriel. Kolu bhaptizo ubhaptizwa ngumuntu owembethe inyama negazi. Awuzibhaptizi futhi kolu bhaptizo. Ndibana nomzalwane owayesithi mina ithini ndiyobhaptiza ithini ngoba mna ndizibhaptizile. Kwi-Old Testament apha abantu bezibhaptiza oNahamani bangena eJordani kayi-7 ungazibhaptiza apha kule sikuyo uyabhaptizwa ngumuntu. Isizathu sobubhaptizo ngumuntu nandithe ukubhaptiza ungumfundiselo wokwenziwa njani? Wokungcwatywa. Wokwenza njani? Now, funeka u-understand into ethi uJesu lo sangazingcwabe, sangazithini uJesu? Wangcwatywa ngumuntu. Lalikhona izulu liphelele uTata akekho nomoya ekho, izithunywa zezulu zikho kwadyuthwa umuntu bongcwaba uJesu. Isizathu ke soba umuntu angasibhaptiza abhaptizwe ngumuntu. Yima wezwa njani? Ndithi ubhaptizwa ngumuntu, wulukuthi ufakwa ngumuntu. Yima awundiva. Ndithi akaqhube akusemanzini agqiba kuyeke athi ingena uyakwenza njani? Because uJesu sangathathwe abe engcwabeni kude because yakwazi uhamba phezu kwamanzi singenele engcwabeni. Wenziwa njani? Wafakwa. Lento endiyithethayo isounda very simple, but abantu aba-too spiritual bayakwazi uyitshintsha iformula yezwi because ba-too spiritual. Because ukhona abantu namhlanje abathi mina zange ni-ordainwe ngabantu, nda-ordainwa lizulu. Zange ndi-ordainwe mntu, mna ndasala ngumama seni-ordainiwe. And yet oyena mpostoli ubhala incwadi ezinkulu eBhayibhileni wabekwa izandla ngabantu zariliswe ngabantu. Because uba ngaba ezi zinto sizicace sawuhamba nomrhiba wabantu aba-too spiritual. Uyafakwa emanzini awusifaki and ufaka ngumuntu. Ndisezoyicacisa uba hlobo luni lo muntu olifaka abantu emanzini.
Ukwenzela uba singangeni kulo mzi lapha ngaphambili. Wayekade khonza kuMama. Siyolanda abantu babasifaka emanzini. Sisekhona. Into esibini efuneka ibe khona kwelitheko lebaptism ngumbaptizwa nomuntu uzobaptizwa. Number 3, yile ndawo kuzobaptizelwa kuyo. Makube khona umbaptizi, makube khona umbaptizwa, makube khona le ndawo kuzobaptizelwa kuyo, amanzi amaninzi ahambayo. Ayekhona amaqula ngexesha uJesu wayebaptiza. Ayekhona amantwana asangabaptizele nakwelinye. Because namaqula ngamanzi amileyo ufike lapha nangomse lapha nangalamini lapha nangalamini selapha. Wayebaptiza emanzini amuvayo. So asikwazi ukuthi ekhona umbaptizi ekhona umbaptizwa singawabona amanzi amaninzi sibone ikomiti. Sisekhona. Masibone indawo uba uzobaptizelwa. Njengoba nelika Jesu ithuna singalikhomba sithi lali lapha. Ngumntu onjani ke lo omakabaptiza abantu? Sizoza kulo mntu umela baptizwe. Ngumntu onjani umela ubaptiza? Uzosifundela incwadi yezenzo 6 verse number 3. Ngumntu onjani lo umela ubaptiza? Number 1, umntu oqualifya ukufaka abantu emanzini ngumntu osindisiweyo walingqina lika Jesu. Yabo lamazwi ndiwathethayo ndiwakhethe very carefully. Ngumntu osindisiweyo waze walingqina lika Jesu. Ncwadi yeBhayibhile, incwadi yezenzo 1 verse number 8 ithi niyakuthi nasakwamkela amandla kamoya nihambe niyakuba zintoni? Ngamangqina am. So umntu oqualify ukubaptiza abantu ngumntu olingqina. Ngumntu onjani ke umntu olingqina? Ngumntu osindisiweyo wafakwa emanzini wabhaptizwa ngomoya. Awubhaptizi kuba usindisiwe ungazange wabhaptizwa emanzini. Awubhaptizi kuba ubhaptizwe emanzini ungazange wabhaptizwa ngamandla kamoya oyingcwele. Funda the verse number 3. Ncwadi yezenzo chapter 1. Chapter 6 not bad. Chapter 6 verse number 3. Yes. Ngoko ke mawethu. Ngoko ke mawethu. Khethani amadoda abesixhenxe phakathi kwenu. Yes. Awaziwa ngokuzaliswa ngumoya oyingcwele. Imancinci ke akukhethwa abantu bazobaptiza abantu pha. Kukhethwa abantu ababezosebenza enkonzweni bezosebenza ngokunceda abantu for ukondla abahlolo. Kunemali ezasingena ebandleni. Now ezimali njengoba zazingena nje zazincedisa ukuthi nikondliwa abahlolokazi. So abantu babezosebenza ngokwaba ezomali abadikoni namhlanje. So ayingobantu kwakungenyulela abantu bazobaptiza pha nithi abantu abangcwaliswa. Now kuthiwa iqualification yokuqala kubantu abazosebenza endlini kaThixo mayibe ngabantu abatheni? Awaziwa ngokuzaliswa ngumoya oyingcwele. Abaziwa ngokuzaliswa ngumoya oyingcwele. Because namhlanje uyakwazi umuntu andithethi ngabantu ayingobantu bazoshumayela abaya. Ngabantu abazodila nemali bakhupha imali banikeza abantu bayolala. But ukuthi qualification yokuqala mabazaliswe ngumoya. And yet namhlanje sinabantu abaphaka worship team abangazaniyo nomoya. Sinabantu abashumayela abangazaniyo nomoya. Sinabapostolo abangazange bazaliswe ngumoya. Ngenxa yesizathu sowababaleka amanzi. Iasha leya izosebenza la msebenzi kodwa mayizaliswe ngumoya. Number 2. Nangobulumko. Nangobulumko. Number 3. Thina ke
siwamisele yima le Bible yakho iyayinoza le khona bathi isiXhosa esidala sincede konke endiyifuna kweza siXhosa sidala okanye kwiBhayibhile yesiNgesi. Yes, Dad. Nathi ndifuna uba la madoda makangqinelwe ngokulunga, mayibe ngabantu abaziwa ngokulunga. Noba ndinegama lobufundisi around me lithini ivumba before ndiyofaka abantu emanzini, andikwazi ukwaziwa kakubi ndisogqiba ndihambe ndiyofaka abantu emanzini. Soze ndaziwe ngotywala ndibe nesibindi sokuyofaka abantu emanzini. Soze ndibe nguPastor Bay ndihambe ndiyofaka abantu emanzini. Soze ndaziwe ngoba yihanka pastor ndiqede ndiyofaka abantu emanzini. I-report around me mayibe i-good report. Le nto ikunceda wena mbhaptizwa uba ungancanci koko bhaptizwa yiko, ngoba ugcobo liyosulela. Lenza njani ugcobo? Liyosulela. Andizwa uJesu angazange afakwe engcwabeni yindoda esisilambi. iBhayibhile wafaka indoda esisityebi. Joseph wase-Arimathea yindoda esisityebi, because yayiprofethe kutheni mayevuka lo woba sisityebi sento zonke, ngoba uzoba yile nto akubhaptizele kuyo lo ebekubhaptiza. Mayibe ngumntu one-honest report around yena. Soze uhamba ubhaptizwa ngabantu ohamba bachola. No, makaziwe ngokulunga. Xa sinoye efemelini yakhe singafumanani, xa sinoye emsebenzini wakhe singafumanani, xa sinoye esikoleni sakhe singafumanani. Umbhaptizi phaa kuthiwa kwakhetha amadoda ayi-6. Indoda yokuqala ekuthiwa yakhethwa nguPhilip. La Philip ukhethwe phaa kuchapter number 8, ubonakala eyoshumayela eSamaria. Nawe ithi incwadi yeBhayibhile ekushumayeleni kwakhe eSamaria kwakholwa kwaguquka abantu. Yena Philip wababhaptiza, ebabhaptiza ngamanzi egameni lenkosi uJesu. Waze wafumana wabhala ileta eJerusalem uba makuze abapostolo for ukubabhaptiza ngomoya. Ndiya kule ndawo ke ethi ukuze ukwalifaye ukuba ngumbhaptizi, number 1, be born again. Yazana namanzi, ngoba ukwazi ufaka abantu emanzini ungazani nawo. Yazana nomoya, yiba nobulumko around wena, makunuke kamandi, makunuke kamandi. Size kona abangcwele, umbhaptizwa umele abe njani? 20 qualifications zoba ngumbhaptizwa. iBhayibhile isinika 3 qualifications zoba ngumbhaptizwa. Marko 16 verse number 15, othe asizoyifunda ngayibhala nje obhalayo, othe wakholwa wabhaptizwa. Othe wenza njani? Wakholwa wabhaptizwa. So qualification number 1, umbhaptizwa makenze njani? Makakholwe. Yima direct ukholo lwakho lube right. Ukholwe entwenini? Ekufeni, ekungcwatshweni nasekuvukeni kukaJesu. Because ezi zinto uzikholwayo ezintathu zezuzo zenza umfuziselo wazo mawubhaptizwa. Ukuba ngabe ukholwe kuJesu wavusa uLazaro, ubhaptizele ekufeni nasekuvukeni kwakho, limenemene lo mbhaptizwa. Because le nto ubhaptizelwa kuya uyikholwa, ukholwa omnye uJesu but ubhaptizelwa kwenye into. Nisahamba nami? Kholwa right
ukuze ubhaptizelwe entweni right, because ubhaptizelwa kule nto uyikholwayo. Umbhaptizwa makakholwe, mayibe indoda yokholwa, mayibe ngumntu wokholwa. Ngoba umbhaptizo funeka ibonisesa uba le ndaba yobhaptizo sithetha ngayo, xa kuthiwa kumele ukholwe kufeni nasekuvukeni kukaJesu, umele uyibone ungazange waya eGolgotha. Umele uqiniseke ngokufa kaJesu ngokungathi wawukho mayisifa. Umele uqiniseke ngokungcwatshwa kwakho ngokungathi wayingcwatshwa nguwe. Ngoba ukukholwa kukweyiseka bubukho bezinto ongazange usibone. So umele ukholwe uba ngabe uJesu wafa, wangcwatywa, waphinde wavuka. Uba ngabe uzikholwe izinto ezintathu awuqualify ukubhaptizwa. Qualification number 2 yombhaptizwa, ncwadi yeBhayibhile ithi, ncwadi yezenzo 2 verse number 38, xa bebuza basenze njani ke ngoko ngezi zinto, verse number 37, uthi uPetros xa ithethayo, guqukani nibhaptizwe. Qualification number 2 yintoni? Yinguquko. Nansi ke le ndawo eyenza abantu abasindisiweyo balane nensindiso. Nansi le ndawo. Because bathanda izono zabo kakhulu ukwedlula ukumanyana noJesu. Bakhetha uma ngasehlabathini ekuncome kunoba mabembe ngakuJesu. Because ukubhaptizwa kuthetha ukwahlukana komuntu neGibhithe lakhe. Ukubhaptizwa kuthetha ukuzincama ekutheni andisoze ndiphinde ndiphile lezwe. Ukususela namhla ndiyongcwatywa. Oya uphinda phile ngumphileli wezulu, not umphileli wezwe. Nayo into abantu bangafuna ubhaptizwa, it is because umlenze usesezweni. Uyayihlabelela yona ingoma ethi sendehlukene nezwe lokona, kodwa umlenze usesezweni. Umbona ngaleli bathi ngobhaptizo uyankininkinisa wenjenje. Hayi uyankininkinisa akuba kakholwa, uyakholwa cha afuna ukuguquka. Yo afuna ukuguquka. Afuna ukwehlukana. Afuna ushiya. Yile ndawo yeba kuthiwa ngoxa kuthethayo ziyaxelwa athi athi kodwa siyaxelwa athi mandifela apha eGibhithe kunoba ndisixele, mandife ndilikhoboka likaFaro kunoba ndiyokhoboka ndithwalise ijokwe likaJesu yokuthwala ilula. Because noba ndiyamkholwa uJesu kodwa andifuni ukwehlukana nezwe lakuthi. Ndifuna ukholelwa apha eGibhithe, ndifuna umkhonze lapha kweli lizwe lam lokubotshwa. Ndingayini ukwehlukana nale. Ndingayini ukwehlukana nale. Ndingaphala la njengamanzi. Xa isenkonzweni uthi ndo Nkosi Jesu ndophala la njengamanzi xa ndiyekelelwa nguwe. Uyayazi uba akana problem nokuyekelelwa kuJesu. Into nomenza phala le njengamanzi kukuluza lento ayazi uhlele phezu kwayo rongo. Otherwise ukohlukana noJesu akana problem. Ngamagama aphandle ufuna uba nguSamson, le nsiki ngaphi ufuna uyiva, nale ingaphi ufuna uyiva.
abantu abafuna uva insika zangapha nezangapha bafa msinya bamba insika ibenye. Lento wabuza uEliba koba nini nani mbaxa kuba ngabe uJehova nguThixo okhonzani yena kuba ngabe uBhali nguThixo okhonzani yena umbhaptizwa uyaguquka akangena emanzini enjalo uyaguquka umbhaptizwa. Number 3 qualification yokubhaptizwa Matthew 28 banokwenza abafundi kuzo zonke inhlangano babhaptize kuba kubhaptiza ntoni abafundi. Qualification number 3 ukuba ngumfundi ukuba si-student sikaJesu uba ngaba wayenza nami I want to do it ukuba ngabunje nami ndifuna ummilisa ndifaniso kwakhe alohlabelelayo abantu babone ndihambiso kwakhe ukuba ngumfundi kaJesu ufunde emanyathelweni akhe ubaphatha njani abantu abahluphekile ubaphatha njani abantu abamonayo ubaphatha njani abantu abazizityebi ubaphatha njani abantu abadala kunaye ubaphatha njani abantu abakhulu kunaye ukufunda kuJesu ufunda kuJesu. uJesu wayengumntwana okhulele efemelini njengam nawe. Ndiyafuna futhi ukuyikholwa into ethi phakathi Jesu umama kaJesu notata kaJesu babekhe babe nengxabano. Akwadi utata walapha athi ubona le nto ndaye ndayeka lento yakho yokukhulela umntwana engasanda ukukhulelisa. Ungapha ya uJesu mamela uphaya utata uthi nango uthi uJoseph ubona lento uba ndayeka lento yakho yovela nesisu apha ndisazi uba awuzange ukhuleliswe ndim. Not even a single day uJesu apho wa disrespect abazali bakhe ngenxa ye faults zabo. Nikhona. Not even a single day uJesu awagqotjola khona ebazalini bakhe simply because of ukungavisisani kwabo. Kube nento ethi utata wami wasezulwini is a perfect God. Sangabadelela benyama kube nethemba lowo moya. Waye right esendlini kaThixo encwadi kaLuka esendlini kaThixo. Esenza lento kuthiwa iyenziwa kwakuthiwa makazoyenza endlini kaThixo. Kwafika abazali bakhe bathi masigoduke nyana zangathi niphambene. Ndisendlini kaThixo apha. Wabazisa lento kufanele babayazi bekumele uba ndibhizi into kaTata uThixo sezulwini. But masihambeni. Second, umbhaptizwa makabe lisindiswa. Because uba ngaba usindiswa uyahlamba xa ungabhaptizwa wenza njani? Xa usiya emanzini wenza njani? Ufana twatse nomfana ofike wahlala eBhomeni engasanga adibane engcibi yena. Ufike wahlala bayibhomeni xa kuthiwa kuyohlanjwa wahambe ohlala kokungazange kubekho kwahande esukayo kuye. Xa uhamba uyobhaptizwa ungazange usindiswe. Second. Now tikhalela sene kuvaleni. Jonga ixesha lam. Ifoni yami afuna incwadi yezenzo 8 sithandazele phezu kwayo before sofika ixesha lam. Incwadi yezenzo 8. Incwadi yezenzo chapter 8 verse Funda verse number 33. Funda verse number 33. verse 33.
funda ntombi. ekuthotyweni kwakhe akabanga namhlanguli. Akukho bani uyakuchaza. Verse number 35. 35. uFilipu wamchazela eqalela kanye kule ndawo ezibhalweni wamthilela indaba ezimnandi ezingoYesu. Ekuhambeni kwabo bada bafika ndaweni ithile inamanzi. Yes. Laza uPhilip apha uhamba nethenwa owayixela ngokufa nokuvuka kaJesu. Now bafika ndaweni ethile inamanzi. Yes. ekuhambeni kwabo bada bafika ndaweni ithile inamanzi. Yes. Laze lathi ithenwa, nanga amanzi. Kungani na ukuba ndingabhaptizwa? Ngoba eyona nto ekumele uba unayo xa ngabe usindisiwe kabhaptizwa lolu langazelelo lelithenwa. Ifaulty isalvation yakho mangabona langazelelo lungekho. Uba ngaba landlala ithi sengaske kude kube ilamini yange 30 alukho. I-problem ikho. And I can tell you clearly i-problem kumaHebhere elithi isuseni yonke into esisono nengabambezela. Into ebangela uba langazelelo lobhaptizo lungabikho. It is only because unezibandezeli. You don't want to set yourself free. Inkululeko seyikho ise noJesu, you deny it, uyayala. So olangazelelo will not be there. Abanye abantu besithi sengaske bekude kubhaptizwa ngomso kuwalukho. Isizathu sesokuba inhliziyo yakho iyasindwa. Kunesidudle endlela enhliziyweni. Kunesidudle ezibhakisheneyo. So zilangazelele nto kaThixo inhliziyo ehlelwe bububi. Xa kuhlela ububi enhliziyweni, so zilangazelele izinto zikaThixo lo nhliziyo. Once umuntu aqala ngabe na appetite yokutya, xa kuthiwa lo muntu esithi ane problem yo ngabe na noba ngumntwana ubalekiswa phi? Because awurayithanga once ungabi na appetite yokutya. Ngokunjalo kuba ngabe umoya wakho awucule ngoma ithi uyalangazelela Nkosi, uba ngabe emoyeni wakho alikho loculo, ubumele ubudibana nogqirha msinya. Because abantu abangalangazeleliyo bayafa very soon. Baqala ngobhitya abantu abangalangazeleliyo. Ncwadi yesitshilelo ithi loo nhlantsana unayo ihlazi ingekacimi nayo. Inenzo ungalangazeleli kunezinto ohleli nazo. I want to tell you, awulangazeleli simply because uhleli nako. Bonke abadedeleyo man, bonke abadedeleyo baba nomhlabelelo othi obona nina mehlo am. Kodwa abantu abangakadedeli banento ethi kufa bhekela. Bokhanywa impundulo bafona fast. Mfundisi nikhanywe impundulo because akafuna ufa, because yazi akhe wafa ufele emanyaneni. Akalali naseteksini. Once itaxi bambi break so azalale because ulumkela ukufa. Because ihleli ivesi ethi banoyola abafa bafele enkosini. Uyazazi uba mayefa yena wofelaphi. Ulangazelelo nangamanzi kwalani. Unalo na
xulu enhliziyweni yakho nanga manzi kwalani. Bekumele inhliziyo yakho iduda njengomama abasewisini ethi kodwa kube nini, kodwa kube nini vuselelo phela sesifuna ukuya, sesiya khona Yesu ezulwini sesiya khona sisiba ngenyawo Yesu ezulwini sesiya khona Visitela udokotela kusemsinya. Visitela udokotela kusemsinya. Ngoba bahlambulukile impela. Bahlabelela umhlabelelo. Othi madoda kuyayiwa. Emanzini kuyayiwa. Kuyayiwa. Ulungele na wena. Oba kuyayiwa. Senze inceba. Set yourself free. Kuwoko kungabambezelayo. Kanti umfundisi uqhubeka lesanga phambili. Sesiyakhona. Wekama lenkosi uJesu waseNazareta, uThixo wethu othandekayo, sibulela ithemba kaThixo, sibulela amandla kaThixo, sibulela ukulunga kukaThixo, sibulela ukwenza kukaThixo. Baba wethu sizawuyenza. Baba wethu Baba wethu namandla, enkosi kakhulu siyabulela, siyakhothela kuwe wedwa nathi indawo yobuthixo ngegama lenkosi Yesu waseNazareta. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sivala besho wethu Simonika yona uyangithanda na, Simonika yona, Simonika yona uyangithanda na, uyangithanda na, Simonika yona, Simonika yona uyangithanda na, uyangithanda na, yebo Nkosi yami.
Simonika yona. Sithandazele aba bantu abaredi ukuba bayothwe esihlangalaleni bathi siyamthanda uJesu, abasebesithi ikhona into ethi mandilibhaptizwe. Cela basithandazele bona, sibabeke isandla bese ngaphambili umuntu yena athi sendilungele ukuzibophelela ukuba ndihambe ndiyomvuma esihlangalaleni. Sike sithandazela abo bantu ngoba sizoba nenkonzo, sizoba nezinto esizawusidinga aba bantu. Baphakamise izandla zabo, belule izandla abantu aseberedi bona ukuzikhomitha ngokupheleleyo ekuba bahambe noJesu. Phakamisa izandla zakho, vala amehlo akho. Sibuyise nje abantwana ababancinci, sikhuluma nabantu abadala, abantwana bona abuyumva. Sikhuluma nabantu ngokwabadala abamkele uJesu nabaqinisekileyo ngokusindiswa kwabo kuba ngoku ndingawenziwa amasiko alento endisinikezele kuyo. Phakamisa izandla zakho, vala amehlo wakho. Ngabo bantu ngoko sizobathandazela abathi Thixo wam ndiyayifuna le nto ithethayo, futhi ndizawuyenzela uba ngoku sifundise siqinisekile naba babukele kwinkundla zokuxhumana xa bekhona ba-indicate kulanda uba kuyo, kwenzela uba sibanike izinto, sibaprepare abantu. Sina 3 weeks esizakwenza i-preparation yokufaka abantu emanzini, ngoba sifuna nibe ngamakholwa, hayi amakholwa azoba ngamathi ukuhamba nje cawe azokhonza ngecawe qha. Nibe ngamakholwa azokhonza uThixo 365 a day ngonyaka, ningaphosani nokukhonza, niqhutshwa ngamandla kaThixo enizobe niwanikile. Lolu isandla sakho phezulu, mfoka mhluhlu uzobeka isandla, mfoka fula nizothandaza. Ngoku sifuna unipreparile, sifuna uba nakhiwe, sifuna uba nifundiswe. Funeke sigxile kuba sinazi babakhona abantu abaredi abathi Nkosi ndifuna ukukuthanda ngokuphandle, ndinantloni zokuma ukuba ndime ndifune wena. Lolu isandla zakho phezulu, Simonika yona, Simonika yona, uyangithanda na uyandithanda na Simonika yona, Simonika yona, uyangithanda uyandithanda na Simonika
uyangithanda uyangithanda nawe yebo Nkosi yami senze la mazwi thina silapha ngaphambili athi Nkosi uJesu ndinesigqibo sokuzimanya nawe ngokupheleleyo ndifuna ukungcwatywa kanye nawe ukuze ndibe nokuvuka kanye nawe Nkosi uYesu ndithatha isigqibo sokuba ndiyobhaptizwa ngamanzi nami ndiyakholwa ngenhliziyo yami yonke ukuba wena Yesu wazifela izono zami wavuka kwelabafileyo ndiyakholwa ngenhliziyo yami ukuba uyaphila namhlanje ndifuna ukwenza ukuthanda kwakho ndifuna ukukulandela ngenhliziyo yami yonke namhlanje ngithatha isinqumo sokuba ndiye emanzini amaninzi ukuyomemezela ukuba wena Yesu ndizoba ngumfundi wakho ngokupheleleyo ndigcwalise ke Nkosi ukuze ndikwazi ukuzivuma zonke izono zami sukela namhlanje phetha nesazela sami kungabikho nto endingangcwatywa nayo ndilungise sendilele uthethe nami ukuze ndikulungele ukungcwatywa kanye nawe ngegama likaYesu. Father, we thank you. Oh, siyabulela Jesu, siyabulela Nkosi yamakhosi, siyabulela Nkosi yamandla. Oh, hallelujah. Oh, sibona isandla, sibona umusa, sibona icebo, ngoba siyazi Nkosi akakhozayo akatsalwanga kuwe. Baba siyabulela nyama eyona nto besizele ukubona le nto Thixo sicela ukubonga Baba wethu onamandla basibona amakholwa asinikela ngomhlobo sicela ukubonga Baba wethu ongcwele Baba wethu onamandla sikunika udumo ncathi impilo yabo Baba wethu onamandla ncathi ubomi babo isigqibo abasithathe kule ndawo bangasijikeli Baba wethu onamandla. Father, we thank you. Qhubeka ke Nkosi ufundisa ngohlobo, qhubeka Nkosi usaphula ngohlobo ukuze inani labasindiswa longezeke. Baba wethu ongcwele siyabonga kakhulu. We glorify your name. Hawe lamaqhawe, we thank you. Siyabulela Thixo wami kakhulu bagcine ke Nkosi abantwana bakho khuluma nabo njalo imihla ngemihla phuma nathi Nkosi siphuma usise Nkosi umkhonzi wakho usise abantu